Билигин социальнай ситимҥэ, холобура, Инстаграм, ВКонтакте эбэтэр сайт нөҥүө дьон сабыылаах аккаунтан атын аат толкуйданан, бэйэ-бэйэни баһааҕырдан киһи аатын-суолун кэтитэр сыаллаах хобу-сиби тархатара баар суол. Араас көрдөрөр-иһитиннэрэр ситимҥэ эн тускунан да эбэтэр эн дьонуҥ туһунан, эбэтэр хампаанньаҕыт туһунан куһаҕаннык суруллубут, эбэтэр буоллаҕына туох эрэ сымыйа информация тарҕаммыт буоллаҕына, оччоҕуна эһиги Сокуон нөҥүө бэйэҕитин көмүскэниэххитин сөп. Бу клевета диэн нууччалыы эттэххэ, албын хобу сиби тарҕатыы 128 статья Холуобунай кодекска уһурулааччар. Маннык түгэҥҥэ түбэстэххитинэ, бастатан туран скриншоттуоххутун эбэтэр хаацкаҕа түһэриэххитин наада. Ол кэннэ бэчээттэтээт, нотариус нөҥүө эбиһээт бигэргэтэҕит. Уголовнай кодекс нөҥүө, ол аата бу полицияҕа бараҥҥыт сайабылыанньа суруйан көмүскэниэххитин сөп. Ол эбэтэр суут нөҥүө бэйэҕит быраапкытын көмүскээҥҥит моральнай ущерба төлтүөххүтүн сөп. Итин курдук эппиэтинэһэ 500 тыһыынчаҕа диэри ыстараап, алта ыйдаах хамнаскытын барытын хайыахтарын сөп, алта ыйдаах хамнаскытын барытын ылыахтарын сөп уонна босхо эбэһээтинэй үлэ 160 чааска диэри интиэгитэр. Онтон бу эппитим курдук хаһыатынан, телевизорынан эбэтэр информационнай сайтарынан тарҕаппыт буоллахтарына, инньэ эппиэтинэһэ өссө үрдүк. Ол биир мөлүйүөҥҥэ диэри ыстараап, биир сыллааҕы хамнас былдьанар диэбит курдук уонна босхо эбэһээтинэй үлэ 204 чааска диэри. Аны эһиги бэйэҕит оннук ситуация түбэспит буоллаххытына тугу гыныахха нааданый диэн. Өскөтүн атаҕастаммыт киһи социальнай ситимҥэ эбэтэр сайтка кини туһунан тархаммыт сымыйа сураҕы көрдөҕүнэ, тута бу ситим бөлөҕүн бас билэр сирэйгэ сотторорун туруорсан сибээскэ тахсыахтаах. Толорбот түгэнигэр миэрэҕэ тардыллар. Балысханнык сайдар саҥа кэмҥэ бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаахтык, харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха сиэрдээх, үтүө майгылаах, сигилилээх буолуохха. Карина Семенова, Дмитрий Сургучев, Саҥа күн.